воӀ ваь вац, тӀемо воӀ вийнав, яхад хьаькъал долча наха. ХӀаьта хьа даьй-мохк бохабе, паччахьалкхен рузкъа карадерзаде, моастагӀа тӀавеча, цун духьале е, цох лата арабоал къаман дик-дикагӀа бола нах. Даьхе еза а, из лорае а, эшача метте цун гӀулакха ур-ут кийча болаш, къонгаш кхебаьб вай даьша массаза а. Денал долаш, тӀема гӀулакха дика кхеташ, мехка тешаме болаш бӀухой хиннаб вай шортта. Цар цӀераш яха а, уж бувца а тоам ба аьнна а хет. Царех цаӀ ва сийлахь боккхача Даймехка тӀема доакъашхо Котиганаькъан БатӀалий Хьажмурд. Белоруссера, Украинера фашист эккхавеш, Курско-Орловски дуге тӀом беш, иштта кхы а дукхача меттера моастагӀа юхатохаш, майрал гойташ лаьттав из. Ялла ер бирса тӀом беш хиннай, ер слабый тӀом беш хиннай аьнна, хӀама дӀаювца йиш йоацаш, из масса йола оагӀув на Курско-Орловски, Курский дуге хиннав со. Лаьтта гӀора даьдар, тхога инструмент яцар, ну, лопаткаца цунца хӀама де йиш йолаш яцар. Цунах лайх гулаш деш, цунах лай тӀа хьал, дехьара-цӀехьара хьал а детте, цу тӀа гаташ тӀа а техе, цу лай тӀа цу чу мух хургбоацаш, вижар гӀаттар деш, иштта момент хилар тха. Цига кхы цхьаннахьара, ну, цига тхона гонахьа хьатӀаетташ автоматаш е топаш е. Ну, са цхьан разведчика ток ийттар. Это цхьаькханена чов йир. Это тхона рядом хинна болаш бола пехотинский полк яр. Цар ши-кхо саг вийр. Цо тӀом баьб Белорусский фронта тӀа, Украине тӀом баьб цо, Калининском фронте болх баьб цо, на Курско-Орловской дуге тӀом баьб цо. Из цхьадолча каьхаташка хьо тохкача хана, хьожача хана, ма яздаь латт, из разведчик хиннав аьнна латт, цхьайолча меттиге связист хиннав аьнна латт. Из связист, разведчик, сога хаьттача, цхьа шоайла тарлуш должносташ, специальносташ я уж, хӀана аьлча цига укхаза мекарал дезаш, майрал дезаш, денал дезаш направленеш я уж. ТӀом баь ваьнначул тӀехьагӀа, вай ма аллара, 1944-гӀча шера вайна ха ма хой, масса долаш дола гӀалгӀай къам Сибрех дахийтарга, тӀем тӀара хьабоахаш дукха салтий, эпсараш шоай гаргара нах болча Сибрех дӀаэхийтарга хов вайна. Приказ денна 44-м году. ТӀаккха цул совгӀа Хьажмурд октябрь бетта 1945-гӀча шера кхаччалца тӀем тӀа хиннав. Со фу ала гӀерт аьлча, из тӀом болабеннача дийнахьа денз тӀом чакхбаллалца тӀем тӀа хиннав из. ТӀем тӀа буташ хиннабац цу хана геттара тӀем тӀа безаш бола нах мара. Особо майрал, денал хьагучадалийта болаш бола салтий, шоай командираш, шоай учётный карточкаш, личный делашта цар данныйш хувца-хувцаш, кхыча къаман нах ба оалаш, уж буташ хиннаб цар, хӀана аьлча тӀем тӀа безаш бола даьш. А хӀанз вай яхача беса, вай ма аллара, из разведчикаш, связисташ, уж безаш нах ба, чӀоагӀа тӀем тӀа безаш нах ба. ТӀаккха моллагӀа вола саг из вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама хиннадац из цу хана. Белоруссе 360-гӀча артиллерийски полке хиннав Хьажмурд, немцаша Советски Союза духьал тӀом хьабаьча хана. Цигара дӀаболабеннаб цун тӀема никъ. Цул тӀехьа разведке хиннав из. Немций тӀема къайленаш гучайоахаш дукха къахьийгад цо. Котиков БатӀал Хьажмурд ваьв 1914-гӀча шера яндаре. ЗӀамига волча хана денз, ала деза, болх беш, къахьегаш хьавоагӀаш хиннав из. ХӀана аьлча 15 шу даьннача хана совхоз, вернее, колхоз имени Серго Орджоникидзе яхача балха ваха, цига болх беш хиннав из дикача, дика ха яьккхай цо цига болх беш. Болх бар чӀоагӀа дезаш хиннад, ший дезал новкъостал де, цхьан тайпара когаш оттабе. Цул тӀехьагӀа цхьа ха яьннача гӀолла нефтяной техникуме, 1933-гӀча шера нефтяной техникуме Шолжа-ГӀалий деша эттав из. Из техникум яьккха ваьнначул тӀехьагӀа, из ха хиннай как раз вай Малгобеке нефть гучадаьнна, нефтяной болхлой чӀоагӀа безаш, болх бе дӀакхувлаш хинна ха хиннай из. Дийша ма ваьллинге Малгобеке помощник мастера балха вахав из нефтяной скважинашка, цига болх беш дика ха яьккхай цо. 1939-гӀча шера арме вигав Хьажмурд. Арме вахача, цига ший декхар кхоачашдеш волча хана, из арме йисте яьккха валалехьа, вай тӀом хьайнаб, Великая Отечественная война, 1941-гӀча шера. ТӀармера цӀа а ца воагӀаш, сразу тӀем тӀа дӀавигав из цигачара. ТӀем тӀа ваха цига тӀом беш волча хана, цига ший декхараш кхоачашдеш, майра а, денал а долаш, из тӀема никъ дӀабихьаб цо. Цун личный дело хьожача хана, цу учётный карточка чу хьожача хана, цо мел баь болаш ба тӀом, цо мел бихьа никъ тӀема хана, из гуш ба. Даьхен гӀулакха сакхоцадеш латаш, кхеравенна юха ца воалаш, цӀаккха веха воацаш, тӀема новкъосташта тешаме волаш чакхваьннав Хьажмурт. ДегӀа човнаш яь хиннай цун цу тӀема тӀа. Батал Хьажмурдас тӀом дика бар белгалдоаккхаш да цун тӀема совгӀаташ. Цунна еннай ши орден Красной Звезды яха, орден Отечественной войны, медалаш хиннай цун «За отвагу», «За победу над Германией» яхаш, дӀахо ераш. Сона ала ловр, уж мо дола совгӀаташ цхьа болагӀа тӀом беш сага луш хиннаяц уж мо йола орденаш. Уж орденаш, оалаш, это один шаг до Героя Советского Союза яьле. ХӀана аьлча, вай мемориал памяти и славы спискашта юкъе латташ ма вий из Герой Отечественной войны ва аьнна. Звание Герой Советского Союза ца ялар белгалонаш вайна ховш ма йий, вай Ӏодахийтарца дувзар да уж хӀамаш. Вай дай Казахстанера Юкъерча Азера цӀабаьхкачул тӀехьагӀа Котигнаькъан Хьажмурда Первомайски райком партий шоллагӀа секретарь волаш болх баьб. ШолжагӀалий тӀарча картонажни фабрике директор хиннав из дуккхача шерашка. Болхлошкара боагӀаш бола болх хьабеха а, царна эшар дӀадала а, уж ца кхеташ дола хӀама хьалхадаккха а, коллектива юкъе барт хургбола оагӀув лаха а вӀаштӀехьадоалаш хиннад Хьажмурда. Для руководителя чӀоагӀа белгала леладе дезаш, чакхдаккха дезаш гӀулакх да из, эздели, гӀулакхи, нахаца чам хилари, нах безаш хилари, царца къамаьл дехари, из дола хӀама, хьона из ца хой, из коллектив хьона тӀехьаргьяц. Со се шин-кхаь коллективе, йиъ коллективе болх беш хиннав. Картонажни фабрике 17 шера болх баьб аз. Это галантерейни, швейни фабрике 14 шера болх баьб аз. Цу ден аз даь белхаш партийни советски белхаш да. Со тӀехьара аз даь белхаш уж да. Ну, аз деча хана, уж белхаш аз дӀахьоча хана, са коллективаца Ӏимерза хиннав со, сайна ма могга Ӏимерза волаш. Цхьа човхамат воацаш, цхьа гӀаргеш воацаш, эгӀазлонца воацаш. Из гӀулакх аз тахан а, цу хана а, цу хана денз хьадахьаш да. Чакхдаьккха да из гӀулакх. Цхьаккха са коллектива новкъарле хургйолаш оагӀора, не только коллектива, отдельный членов коллектива вий, цхьа сона, цхьа недовольный волаш, делахь, ер хӀама аз тӀадихьа хӀама гӀулакх данзар-кх сона цо, ер кхоачаш данзар-кх сона, шийга дулларгдолаш дола хӀама ца деш Ӏийх из аьнна ала йиш йолаш цхьа моттиг йита яц аз. ХӀанз из сенах, хӀанз ха йиш я аьлча, хӀанз тахан, хӀанз вай дийха цигара хьадахка лайхьа, сай коллективе хинна болаш бола нах, часто города юкъе, коллективе дӀавахача метте чӀоагӀа Ӏимерза, соца къамаьл де безам болаш, со волча боагӀаш, вай праздникаш долча хана поздравить деш, гӀулакх деш, чӀоагӀа встречать деш бар сона. Батал Хьажмурда 1945-гӀча шера армера дӀавода ший гаргара нах болча, Сибре дӀабахийта ший гаргара нах болча, Киргизи яхача республике, город Фрунзе. Цу Фрунзе, цигача белхаш да цо, тайп-тайпара белхаш да цо цигача, Ӏаьдала балхаш деш чакхвалаш, 11-12 шера яхар мо. 1956-гӀча шера, вайна бокъо енначул тӀехьагӀа, вай цӀадахка, СибрегӀара цӀадахка аьнна бокъо енначул тӀехьагӀа, Хьажмурд цӀавоагӀа. 1957-гӀча шера, Хьалха ше ваьхача Яндаре вагӀац из, но уже Шолжа-ГӀалий тӀа вагӀа из, вай цу хана ЧССР столица ма хиннай, вай республика хьаоттаяь ха хиннай из. Цигара цӀавеначул тӀехьагӀа 30 шера цигача ваьхав из, Шолжа-ГӀалий тӀа. Высшая партийная школа яьккха, цул тӀехьагӀа партийни болхаш деш хиннав из, секретарь Первомайского райкома партии хиннав из, инструктор Грозненского городской партии хиннав из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Ӏаьдала болхаш деш хиннав из, Грозненской картонажной фабрики директор хиннав из. Цул совгӀа трикотажной фабрики директор хиннав из. ТӀаккха уж лакхача белхаш, хьалхара руководитель волаш белхаш ма даьдий цо дуккхача шерашка. Уж белхаш цун белгалдоахаш, цо дика болх бар белгалдоаккхаш, дуккха совгӀаташ денад цунна: почётная грамота Верховного Совета ЧССР хиннай цун, почётная грамота обкома партии, Чечено-Ингушского обкома партии хиннай цун. Иштта ше дӀа мел вахача моттиге шийна тӀадилла декхар лакха кхоачашдеш, иштта хьавена саг ва-кх из Хьажмурт. Хьажмурт кӀоарга хьаькъал долаш, къамаьл ладувгӀа чам болаш, оамал кӀаьда йолаш, эздела веза саг хиннав. Цудухьа везав из дукха массанена. Уж мо бола нах мел дукха ха дӀаяхара, наха бецлац. ТӀехьенна хоза масалаш дитад цар. Хьажмурда ши воӀ а, ши йоӀ а кхедаьд ший хӀусамнаьнаца Тамареца. Царга дешийта, царна эздий оамалаш Ӏомае карагӀдаьннад цар. Кура сонта боацаш, сабаре, сатийна, гӀулакхаца дезал ба уж. Ӏимерзало я из, геттара чӀоагӀа, чӀоагӀа эшаш я из Ӏимерзало. Тахан аз-м во да а дац вайнаха юкъера эздел а, гӀулакх а, дахар а, дахкар а, лелар а, отношени а. Во яц вайнаха юкъе. Вай хӀанз хьо водаш, воагӀаш автобусаца, иштта, вешта, лоалахошца, юртарча нахаца дикат-вота лелаш ма дий вай. Цигача, ну, белгала гуш да наьха эздел, кхалнаьха эздел гуш да, маӀача наьха эздел гуш да. Кхалсаг цига хьачу а ваьнна, маӀа саг, воккха саг, иштта хьа из латташ хилча, минот йоаккхаргьяц цо цига Ӏохайна яхаш, из эздел да, из эздий гӀулакхаш да уж. ХӀаьта кагийча наха иштта хоза леладу уж гӀулакхаш. Уж совдалар, уж тӀехдалар вайна дика дар, Ӏимерза хилар дика дар. ХӀаьта болхаш боагӀаш хӀанз укх метташка вай новкъа дӀа дӀаэтта латташ, юхе вола, тӀех боагӀаш бола кагий нах наггахьа нийслу хьона. Ӏуйре дика, сайре дика, ди дика йоацаш тӀехлеле дӀабоахаш бола кагий нах. Эздий доацаш хӀама да. Ший доагӀача тайпара Ӏуйре дика хилча, сайре дика хилча, ди дика хилча аьнна, хоза йистхинна, хоза вела а венна тӀехвалар хоза да. Цу латташ болча наха царга внимание обратить дар, из хозал да, дикал да, из нах шийна безар хьист да из. Уж хӀамаш дохкаш да, наггахьа юкъе тосалуш да, из доацаш тӀехбаьле дӀаболхаш ба. Аз айса дукхаза соцаваьв, цаӀ вале, шиъ вале, тӀехьарча хоза эздий нах да шо, хоза дикача наьха хила дезаш да шо. Иштта хилча хоза хургдар-кх вайна. Вайна массанена эшаш дар-кх культура, эздел, гӀулакх, чӀоагӀа хӀама яр из. Ялан бехк ма баккхалахь тхох. Тхо духьал цхьа къамаьл юкъе а денна, иштта упущени йир оаха цу гӀулакха аьнна. Ну, дӀабахаб уж. Ну, уж хӀамаш вайна тахан эшаш да, кхоана эшаш да, дӀа йозархьа чӀоагӀа эшаш да. Таханарча кагирхошка мишта хила дар, шоаш бахача метте из доверие хургйолаш, чам хургболаш, шоай болх хоза дӀалела а ховш, дӀабахьа а ховш. Шоаш дӀабахача, эскаре гӀулакх де бахача къаман сий лакхлоаттаде яккха. Лаьтта деш, цӀена чакхдоаккхаш, леладеш хьабахкар, из чӀоагӀа нийса а дар, чӀоагӀа а дар. Из хилар чӀоагӀа ловш вар со. 2004-гӀча шера Даьла кхеле вийрзав сийлахь боккхача Даймехка тӀема доакъашхо, къахьегама ветеран, гӀалгӀай къаман яхь йола воӀ Котиганаькъан Баталий Хьажмурт. Цу тайпарча наьха вахара наькъаш, цар леладаь гӀулакхаш масал оттадеш, хьакхее еза вай тӀехьа тӀакхувш йола тӀехье. Хьажмурда Дала къахетам болба, Дала ваха вийрза моттиг даькъала йойла цун.